Naming mga gagmayng bata, kinahanglan dyan migtabang. Palihog ko sa mga nakakita, please. Naami sa Villa del Rio 1, Bakayan, Cebu City. Makita na ni sa maps, mamalihog ko. Tabang, senog tabang, asap if possible. Kinami duha ka gagmayng bata diri. Mamalihog ko. Malihog ko. Mamalihog ko. Share. Ug pahibaw sa mga tao nga pwede na mo na-secure na higdaanan ni Linglang oh. Kinahanglan mi og bisan unsa nga mulutaw. Palihog. Palihog ko. Padamo tabang diri. Pagpadamo tabang diri please. 911 can reach us, kuya. Guys, hapit na mutupong sa balay ang tubig. Please, send mong tabang. Kinahanglan namig mga speedboat, ug naa. Please, taas na kay tubig. Labas na ulit, diri. Di ba na yura ta sa kuan? Yes, kuya. Grabe na dyan kayo, guys. Wag, palihog ko. Senog, tabang dire, Villa del Rio 1. Bakayan, Cebu City. Please. Kay, hapit na tupong na gid sa usa ka balay ang tubig. Napod, missed ko sa atbang. Lisod sad sila.